Christa jala kasopite ho, tuni hinkho damna hinkho phat pha eipeuva hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen. Thingpel thu hi amangthai ho din ngolhoi tah hijongle, Christa tahsanna a um eiho jouse a dingin vang tuni hi nikho loupi ahin, Pakai eiho a dinga ahung thi ni, angailutna khonte ihung vetsah niu nikho chu ahin. Ningkum langin lockdown toh itoh, COVID-19 jeh in mi tamtah ana kikhom thei pon, adeh in town sunga um khopi len domdom ho chu kikhom theilou himai ahin. Kei vang chu kavangpha in, khoneo kiti mai le, Sihao Baptist Church a ana mang kahin, ningkum a chu khoneo khat le nin kana man thei vang uvin, kholen atamjo hon nana mang thei pouvin, tunin vang Pathen in hitabang natna hisia kona, oldohna ti chu kikhop kit theina eipe tauvin, tunin vang ibonchauva Good Friday iman diu katahsan in. Hiva hin, jani ngai jong chun loi le pai khat le nia konin Pathen thu kahin sei ding ti hi, eihin tem uvin. Kei chu kachena ho ahin, mi banga thepna chihgilna neilou kahi jeh in, ama bou ngailutna jala houbung mipite hon thu le la eikimanpi ji thu ahin, hiti YouTube lah a viral thei mi chu akihipon. Hijeh chun amaho koma jong, nei ngailun lang, nei lhahdohpi hih uvin ti jong chu record abol lou diu ti jong hi kasei ji chu ahin. Hichun video sem hi ahah in, adeh in, nangho jouse ngai dinga thu hin sei ding ti bang chu kahinna jong atah pon, mi lhasam kahi jong nahe nauvin. Hinle la, tu jingkah phat hin, i Pakaipa eiho dinga, hitabanga chu ahinkho aphal ni Good Friday ni hin, tuni hin, Bible chang kahin simdoh nom ahin, ikitilkhou theina diu Bible chang kahin sim le, banjama la houin sunga kalasah jong chu kahin ngaisah ding nahiuvin. Hiche dinga Bible chang kasimdoh nom hi, hiti ahi kasopite ho. Tuni khoa i Pakaipan cross a thina atona hi mihem chapa chu ahinkho akisundol a chu che ding ahinan. Hijongle apedoh khat chu um ahin. Huimut louvin thingna aling ngaipoi ti banga chu hiche cross a akikhatbeh theina dinga chu apedoh khat ti chu Judas a kona pedoh hung hi a, hiva kona chu kikhenbeh ahi ti hi iheuvin, tukhang jong hin kangaito khop ahin, Judas Iscariot in Pakai nung ana jui, ana jui a, ahivanga Pakai sanga ana ngailut joh sum ana hi jeh a, a Pakaipa jong chu ahinkho ima ding tilou a, gelkhohna lhasam tah a ana um a hita chu ana johdoh ahin. Tukhang Christian ho jong kiveu hitin hileu hen, Pakaipa sanga jong sum le pai ingailut joh nau, eiho a kona ivah u, miho masanga kilang ding tia Pakaipan idalhah nau, eiho a kona min i Pakaipau nung ajui a, tahsan kisepbehna, Christian kisepbehna hiding pa hi, eiho a kon joh hin min Christian hiding hi anom tapoi tia jong sei thei ahin. Hijeh chun kanam mite ho, Pakaipa hi ingailut u hinam, chule, sum joh ingailut u hitam, ipi ti ham ti hi, kei sangin nahon dinmun hi hethem jouvin nate ti katahsan in. Hiva hin ikikhol theina diu le lungkhop tia igel theina diu ti chu Bible chang hi kalhen ahin, hichu hin simdoh inge kating. Matthew bung 6 chang 24 na hin, soh koiman Pakai ni kin abolkop jou poi, kop tale khat hotbol intin, khat joh alungset ding, ahiloule khat ahakai a, khat joh anahsah molo ding ahi. Hijeh chun Pathen kin bol le sum hol kop thei pouvin nate. 25 na chun simbe kit leng. Hiche jeh a chu kaseipeh nahiuve. Hinkhoa neh le chah chunga lungkham bol dauvin, tahsa sil le chen dingin jong lungkham hih un, an neh tui don sanga hinkho thupi jo a, nichen ponsil sanga tahsa khoh jo hilou ham, atin Pakaipan chen aseina ahi. Hiche hi Pakaipa hin thu amo sei ji pon, hiche asei lona hi Judas Iscariot hi ama hin hita chu, Pakaipa nung ajui hi vanga, Pakaipa kin bol le kisah vanga chu ama hin Pakai ni kin ana bol kha a, hia chu sum a ana hakai jeh a chu tunia hi, Good Friday nia Pakaipa thina ding chana jong chu sum ana kilah a, hita chu ana johdoh kha ahi ti jong hi ihe soh kei uvin ahi. Hitoh lhon chun, tuhin, Judas Iscariot in Pakai nung ajui hi vanga alhem ana hi a, atahbeh ana hilouva, sum joh ana ngailut pa hin, hiche alhem ngailutna pa a kona johdoh ahina Bible chang chu hitin aseina ahi. Jesu pedoh a pangpan miho chu melchihna ahil masa a, kachop penpen chu ama ahi, man jengun ati ahi. Judas chun Jesu ajon jang keiyin, chibai houhil tin achop tai. Jesun ajah a, Golpa, nahung lona bol jengin ati. Chutah chun mipin ahin dalvuh un, Jesu aman un akan tauve ati ahi. Hitia hi Judas Iscariot chun ngailutna lhem a alem lam khat a chu Pakaipa chu kiss abol ahi. Tulai Christian idinmun u hi, i Pakaipa chu alem lam khat a ngailutna jong hi asei meimei a isei uva alem lang joh hi hitam. Hiti hin, i Pakaipa hi, hiche Lhagao Theng eikipeu, hiche Lhagao Theng, Pathen loupina eiho kona min amuna ding pa, hiche pa chu akikan tum tabangin, sum ngailutna joh hin i Pakaipa ijoh tauvin, hijeh chun eiho konin min Pathen loupina amu thei tapon, ilah uva Lhagao thilbol thei thahatna hi akilang jou tapon ahi. Hiche chu ahi ahile, Judas Iscariot in ajoh doh tabang chun, tulai Christian, Kuki nampin jong hin, Pathen hi sum a ijoh doh hitam ti jong hi gel thei khop set ahi. Hiche hi kei sanga nangho chingjo nahiuvin, lungin gel un lang ngaito uvin lang, tuni Good Friday hi, madang a ina man theilou, tu chunga Pathen in man thei kitna ding phat ipeh uva hin, Pathen ngaito hiuvitin, i insung uva, i nupa kikah a, ahilouleh, i khosung uva, eihon jong Pakaipa ijoh doh diu hi kichat um tah ahi. Hichun, soh koiman Pakai ni kin abol kop thei poi ti Bible chang Matthew bung 6 sunga isim doh u ahi talhonin, ka sopite ho, eihon sum ngailutna joh a ihakai uva, i Pakaipa ijoh doh kha diu hi kichat um tah ahi. Hia chu Bible chang isim doh uva, ikitilkhou theina diuva chu, hiche thu hi sei u hihen lang, i mimal cheh uva, ikivenna diu chu, Pathen thu ibolnau, Pathen ingailutnau hi, hitia chu mite hon seisetna ahilouleh, munemna a aneina lou ding chu ipi ham itile, Pakaipa hi lungthim pumpia ingailut diu, ama kin bou ibol diu ahin, tahsanna a kal kason khompi ka sopite ho, ithusei lasah ho jouse, mite hon ichonna ikhanna ho jouse a kona Pathen hi amudoh uva, eiho a kona ivah u mihon amu a, hitia chu Pakai ngailutna a kibulphu cheh dingin kahin tem uvin, ngailut dinga lomlou, soh koiman Pakai ni kin abol kop thei poi ti tabanga, i Pakai Jesu kin ibol diu ahin thil dang dang igeldoh u, hiche ikihoulimnauva kona, Pakai dang joh kin bol ihi khah uleh ngau hitin, Pakai kin joh bol u hite ti hi achaina a kahin tepna ahiuvin, tuni khoa hi, sum a chu Judas Iscariot in Pakaipa ajoh doh ahi talhon a, eihon jong sum a ijoh doh khat u hitam, ahilouleh joh dinga ikigon uvam ti hi kive u hitin, kile kit u hitin, Pakai heng jon kit tau hite, thu ana ngai a ho jouse Pathen in ikihoulimnau phatthei boh intin, chule, banjom in la jong ana ngai kit nalai dingin kahin teme.